Logongni doi family, aat voter, Kurma bisini saat family ni 26 voter, total 105 voter, 38 poribarni tini chini BJP, CPM yakarye chini Tipra Motha o chini nini phaimo, borokno kha bai khuk bai khe lamsogo. Aron sinyo, pas family ni se 12 voter. Bono bo kaham khe chumui ba phaima bono mala sawa. Bono no lamsago, lamsago. Tamra lasawo, lasawo, wimna kiti yang kau. Ni takhuk media rokno tini no chini joining program o bari chwng joining lalaiha prai 300 voter twi chwng lalaiha. Aroni chwng boni kheno chini Maharani chela tongo active khiye, tre bubagrani loge o jati panda ham, pandani bo panda o, chini bwskangni bo panda o chwng tre no bangma joining rinai rok bo tongo, bubagrani je thanghani lama o hamjaknai chini takhuk bukhuk bangma phai tongo. Aroni chwng boni kheno chini Maharani chela gango jati ham pandani panda o, akhe tre bangma rokni bo panda o tini chwng boni khe wnglai tong, chwng boro tini chini central ni spokesperson sir chwng phai phaiye, tei saha khe tini boro chini Santir Bazar ni ex candidate jotono tongphai, aro ni panda o tini chwng bo program o naithothok kheno to o paimani kotha chini Maharani chela constituency ni wngwi chwng joto tini khusi basi, jang por naimaio chwng borok bangma kheno khe aroni chwng bwskango tre boni khe program khenai. Aswkno jotono khaksa hambai. Joto tuja bakhonai nai. Bisi, bishes khe Matarbari Bidhan Sabha ni under o, sorry, Santir Bazar Bidhan Sabha ni under o klaio, Maharani Chelagang seat o. Aborok ni singya, Tuinani bisi ni 3 nong ward ni ye. 2018 ni age ang BJP dolo paltai hin phaikha. Dolo paltai hin phaimani pore tobo nui 9 year running cholio. Bo cholimani bisingo kuno ang pod tongo BJP ni Jubo Morcha ni president hisabe ang pod tongo. Pod tongmani kuno bo ani karjokari samung kwrwi. Tamo khe je ani comment ang Reang comment sanai. Hinkhe ang 2018 ni swkang BJP cholo paltai hin montro bai ang cholo paltai hin paltai phaya. Paltai phai poreo to bai khe 9 bosor running choli tongha. Cholimoni karon pod le ani Jubo Morcha president pod le maiha. Pod mai pho kuno ani karjokari samung ang kuno moha dabi dawa ani jatisa ani loge toni borokno pho ang ton jora ek tukra pho ang rumaiya ni bagwi. Erpore je central ni je bang mata rimo, ta mane samung maimo, kuno ni tokhon ba, wak ba, pun ba, abo maimo pho, kuno chwngno sibo siya chwng abo. Tar mane jete se ani loge toni borok bang sao, hari ni loge ang chwng tongmo ma labo hala. Kuno no pod de maha thino. Pod maima pore pho no kuno chwngno bini tokhon masa man bono ang chwngno bo rwmaya. To masa man bo rwmaya. Je jara mondol ni member wngnai bini ichha mote se wng tongo. Khe nini loge ang rwphe tamo khainai. Joto ano saka, ani bagwi ang khe chwng thik no nang samani bo ang gosekha. Chwng BJP sorkar tongliya, tamo khe ang bo manliya, nano bo rimaliya, ang bo chwng jeta chwng rajani mul mantro chwng naikha. Jodi se ADC o BJP phaikha hinkhe chwng tamo wng sinai pore. Chwng sio je duita ponchayat, duita omono mato khairjago ye. Nogor ponchayat khairjago ye. Jemon ADC jodi se borok sorkar phaikha hinkhe, tai chwng pura, tai se omo hai khe borok aste aste khairwi painai. ADC just phaisa tai borok chwng chini je chwng chini Reang tongmani, omo title masa chwng kuma sinai. Ya ang ai bwkhao chwng ye ang jebono jito chwng ek loge rajani yago no chwng romye chwng ek loge samung tang sinai ang. Thank you. Hambai. Hambai.